pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos, mabalas po. Malod po ang gabos sa pagpamibikan oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang makalamidad, amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin naotob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan namamatian mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha. Pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satong pagpamibi, isabay man po niya to ang mga minasunod na mass intentions, mga pasasalamat for passing the civil service exam, dulot ni Ivan San Buenaventura. Thanksgiving man ni Mrs. Mirna Bulaon and family. Thanksgiving man kan Logroño Batalier family. Ni Nefreteri Nicolas. Thanksgiving kan Arisapa family. Ni Angie Fuyelias and family. Ni Tricia Ortega. Thanksgiving halik kay Mary Rose Advincula and family. Ni Diana Franz Dayandante. Thanksgiving kan Prudencia Marmol and family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Para sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores and family. Para kay Maricel, sa kahagadan ni Dels. Para kay Felina, sa kahagadan ni Thelma Padre. Para sa kalag ni Estrella, sa kahagadan ni Herminia Ramirez. All Souls, halik kay Nefreteri Nicolas. Para kay Erlinda, dulot kan Arisapa family, Allen and Melby, halik kay Angie Fuyelias and family. Para kay Norman Sr., dulot ni Mary Rose Advincula and family. Para sa kalag ni Evelyn, dulot ni Gerion B. Gregorio. All Souls in Purgatory, dulot ni Diana Franz Dayandante. Para kay Mary Ann, dulot kan Prudencia Marmol and family.
para sa kalag ni Ernesto, dulot ni Tita Arjona and family. Sa liwat Diyos, maray na hapon mga tugang. Ngunyan po, solemnidad, kan pagsakat sa langit, kan sa tong kagurangnan, Heso Kristo. Matinog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Sa
magpasalamat, magsamba magkomaw sa Diyos. Magawit asin magpasalamat, magsamba magkomaw sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father. Nagkakatiripon kita ngunyan, sagaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa Domingong ini, pinagsaselebrar po niya to ang solemnidad kan Asensyon o pagsakat sa langit kan sa tong kagurangnan. Ang sa iyang pagsakat sa langit, bakong pagbaya or abandonment sa satuya. Babayaan niya kita, alagad na inya kita papabayaan. Kaya sa satuyang liturhiyang ngunyan, pinapagirumdum kita kan asigurasyon, asin misyon na itinatao niya sa lambang saro sa tuya. Espesyal man niya itong idulot ining Santa Misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan sa tuyang dipuntong obispo, ikalimang obispo kan diocese, si Bishop Nestor Carino. Ngunyan midbidunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sarabay kitang mag-omaw sa Diyos, awiton po niya to ang kamurawayan sa Diyos.
iba ng Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamimig kita, O Diyos na makakamhan, namimibig kami warasan na kaming nagtutubod na anbugtong mong aki sa mong paratubos, wanya na aldaw suminakat sa kalangitan, sa siring na katigayunan, kami man sana mag-erok sa kalangitan. Siya na kaibabong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagsakat ni Kristo sa langit pagkatapos na siya magpahiling sa iyang mga disipulo. Nagwalat nin mga panuguntugon na halaton ang pagdatong kan banal na Espiritu na iyo ang magiging saksi kan sa iyang dayaday na pagkamuot sagkod paman. Ipinapagirumduman sa satuya na minsan si Kristo nagsakat na sa langit, padago siyang naghihiro sa paagi kan sa iyang simbahan. Hinanyugo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibukan mga apostoles. Namomota na Teofilo, isinaysay ko sa enot kong libro ang gabos na ginibo asin itinukdo ni Jesus. Puon sa kapinunan, sagkod na isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa inda nin dakol na beses sa loob nin 40 aldaw, pagkatapos na siya magadan, sa mga paagi na nagpapatotoo na siya buhay. Sinabihan niya sinda dapit sa kahadean nin Diyos. Kan kaiba pa siya ninda, tinugon niya sinda. Dai ka mo maghali sa Jerusalem, halato nindo an ipinanuga kan sa kong ama, na sinabi ko sa indo, si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo. Kan magkatiripon si Jesus asin an mga apostol, hinapot ninda siya. Kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadean. Nagsimbag si Jesus. Ang mga aldaw asinan mga panahon, itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan. Dainasa sa indo, an pakaisi kaiyan. Alagad maako kamo nin kapangyarihan pag-abot sa indo kan Espiritu Santo. Asin kamo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa bilog na Judea, saka sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaban. Pakataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya. Dangan nalipodan siya nin panganoron. Nagtitingkalag pa sinda sa langit, mantang nag-iitaas siya, kan may magtindog sa kataed ninda, na duwang lalaking nakagubing nin puti na nagsabi, mga taga Galilea, ano ta nagtitindog kamo digdi sa nakatingkalag sa langit? An Jesus na ini, an kinua sa indo, asin isinakat sa langit, mabalik arog ka na nahiling nindong pag-itaas niya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog ning hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa taho nin makurahaw nin kagayagayahan, tanog ni hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magparakpak kamo sa kaugmahan. Ikurahaw nindo sa Diyos mga awit nin kaugmahan. Hulitaan kagurangnan, an kahuruhalang kawe, kinatatakotan, dakulang hade sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa taho nin makurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos suminakat, kaiba ang kinurahaw, an kagurangnan, kaiba ang tanog nin trompeta.
Mag-awit kamo nin mga pag-omaw sa Diyos. Mag-awit kamo nin mga pag-omaw sa satong hade. Nagtugaw ang Diyos sa iyang trono, sa taho ni makurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Ang Diyos hade kan bilog na kinaban, umawon siya sa paagi nin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono. Siya nagahade sa mga nasyon. Nagtugaw ang Diyos sa iyang trono, sa taho nin makurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Sa ikaduhang babasahon, pinagtatawan kita kan rason kan sa tuyang paglaom. Si Kristo na nag-eerok sa langit. Siya ang nagpara kan makasalan na nagpapagabat sa satuya, sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. An panuga kan sa tuyang kagurangnan, sa pagligtas sa satuya, iyo ang dapat niyatong danay na giramdomon. An ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Dai naglaog si Kristo sa sanktuaryo nagibo sa nakan tao, asin kaagid sa nakan tunay na sanktuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, sa nakikiatubang sa Diyos para sa to. An nalangkaw na padi, minalaog sa kabanal-banaling lugar, taon-taon na may darang dugo nin hayop. Alagad, dai naglaog si Kristo, tanganing iatangan sa diri niya nin dakol na beses. Takon arog ka iyan, dakol na beses man kuta na siya nagtios, puon na langon ang kinaban. Alagad, sarong bes sa nananggad siya, nagpahilingon yan, na madali nang umabot ang kataposan kan panahon. Tanganing paraon ang mga kasalan, sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. Itinalaan na sarong bes sa namagadan ang lambang tao, dangan ang paghukom. Siring man si Kristo, inatang saro sa ng bes, para sa paghalik kan mga kasalan kan dakol na tao. Maabot siya giraray, bako nang sa paghalik kan kasalan, kundi sa pagligtas kan mga naghahalat sa iya. Kung siring mga tugang, may pagsarig kitang maglaog sa kabanal-banaling lugar, huli sa dugo ni Jesus. Minuksan niya para sa to ang sarong bago, sa kabuhay na dala na naglagbas sa kortina. Buot sa bihon, naglagbas sa iyang hawak. Igwa kita nin dakulang padi na namamahala kan harong nin Diyos. Kaya magdulo kita sa Diyos ning tudok sa puso, asin may masarig sa pagtubod. Dumulo kita sa iya na may malinig na konsensya, huli ta lininig na ang satong mga puso, sa kanahugasan na nin malinig na tubig, ang satong mga hawak. Magdanay kita masarig sa paglaom na ipinapahayag ta, huli ta mapapaniwalaan niya to ang Diyos na maotob kan sa iyang panuga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangan mabas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, iyo ini ang nasusurat. Ang Kristo kay puha na magtios dangan sa katulong aldaw, mabuhay liwat sa mga gadan. Sa ngaran niya, ipaghuhulit sa gabos na tao, puon sa Jerusalem, ang pagbakli, asinan kapatawadanin mga kasalan. Mga saksi kamo kan mga bagay na ini, ako ang mapadara sa Indo kan ipinanuga kan sa kong ama, alagad maghalat kamo sa Jerusalem, sagkod na mag-abot sa Indo ang kapangyarihan hali sa itaas. Dangan ipinag-ibas inda ni Jesus sa luwas kan syudad, sagkod sa Bitanya.
Pag-abot ni Daduman, initaas niya ang sa iyang mga kamot, saka binindisyonan sinda. Mantang binibindisyonan niya sinda, naghali siya, asin dinara sa langit. Pakasamba sa iya, kan mga disipulo, pano nin kaugmahan, na nagbalik ang mga ini sa Jerusalem. Danay sindang nasa templo, nag-uumaw sa Diyos. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pakigreet daw po kan sa tuyang mga kataid na good afternoon. Yan. Sabihan ang kataid mo, maswerte ka, kataid mo ako. Wag isnab. Suyaon man sa likod mo, i-greet mo man. Sabihan mo, malas mo, likod ko lang nahihiling mo. Parakpakan po niya ito sa tuyang kakurangan. Especially ning aldaw na ini, asin Domingo pong inita, ipinagsaselebrar niya ito ang saro kan mga dakulang solemnidad sa satuyang simbahan. Iyan po ang solemnidad kan asensyon o pagsakat sa langit kan satuyang kakurangan. 40 aldaw, pakatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, ang satong kakurangan suminakat sa langit. Kaya ang eksena po kaining sa tuyang liturya ngunyan, magpuon sa enot na babasahon, ikaduwang babasahon, as indigdi sa satuyang ebanghelyo, iyo ining eksena manunungod sa pagsakat sa langit kan satong kakurangan, pagtukaw niya sa tuo kan Diyos Ama. Aram niya to padagos, that this is the second glorious mystery. Ano sa first glorious mystery? Resurrection, followed by the ascension. Kaya parte ini kan inaapod the farewell discourse. Pakipag-ulay sa sayang mga disipulos, nagpapaaram. Nagtatao siya nin ideya kung ano ang mangyayari pag siya buminalik na sa sayang Ama. They are to be left behind but never to be abandoned. Ano sa Bicol? Babayaan, pero papabayaan. Yeah. It's more of a farewell instead of a goodbye. It's not a final goodbye. Garibagating sasabihan yan sa iyang mga disipulos, mabalik na ako sa Ama, good luck sa indo. Godspeed sa indo. Tamay iwawalat ako sa indong gigibuhon, asin misyon, sana sa indo ining may padagos. So the first thing that we should take note of every time we speak about ascension are the assurances coming from the Lord Himself. Sabi ta nga ni, babayaan ko kamo pero dai ko kamo papabayaan. Kaya anong sinabi niya sa inda? Dapat ini magtao sa indo nin kaugmahan, bako kamunduan. Sa John 16 verse 7, for the past days we've been hearing this, words of Jesus, assurance for His disciples. And I think the same assurance that He is also giving us. Ano sabi niya? It is for your own good that I am going. Unless I go, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you. Pagari sarong magurang, maabroad ako, tanganing makapadara ako nin kwarta sa indo. Matawan ko kamunin marhay na buhay para sa indong edukasyon. After that, makakapagpadara ako nin balikbayan box. Anyway, ma-chat man ako sa indo, ma-video call na lang ako sa indo. More than that assurance. Ang sa tong kagurangan pagbalik niya sa satuyang Ama sa langit, sabi niya, ipapadara ko, pag abot ko duman, ang sakuyang Espiritu, ang Espiritu Santo. So there must be an ascent for us to experience the descent of the Holy Spirit. Tanganing maako tapo ang regalo kan Espiritu Santo. Another assurance. Basahon ta daw po. I will go to prepare a place for you, so that where I am, there you will be also. Tanganing kung hain ako, dumanman kamo. Heaven is our destiny. We were created by God to be with Him in heaven. Kaya sabi niya,
maduman ako. Tanganing iandam ang lugar para sa indo. Gari sarong ama o magurang, maabroad ako. Tanganing pag-abot kan panahon, maipetisyon ko kamo. Takong hain ako, dumanman kamo. Pero sa mga turog, daig man gayud kasabay digdi. Daig magturog. Tanganing makasabay kita kung hain an sa tuyang kakurangnan. Pag nagpaparapiyong-piyong daa, nagpa-practice ka ng magadan. Kaya daig magpiyong-piyong, tabaka madagusan ka. So dapat ini magtao po sa tuyanin, dakulang paglaom, asin, kusog, buot. It should give us hope and confidence because we have somebody who knows us and who understands our human condition. Yaon na siya. Nakaibahan ta siya digdi sa daga. Aram niya po ang mga pinagdadaanan ta. Aram niya ang mga hugot ta sa buhay. Kaya naiintindihan niya ang lambang saro sa tuya. Despite our sins and failures, we must not lose heart because we have a God who understands. Ini mas matinding assurance ini. Ask the Father in my name and you will have it. Ibig sabihin, kaipuhan mo lang na i-name drop siya. Sabi nga yan ni Kristo, maghagad ako sa imo, itatao sa kuya. Ask the Father in my name, and you will have it. And saro pa, I will be with you always. Yeah. With the silent presence of the Holy Spirit, we will always experience His presence in our lives. And along with the assurances, namumutan ko mga tugang, pinapagirumdum kita, naigwaman po kitang mandato na dapat gibuhon. The very purpose why the Holy Spirit is being sent to us, it's because we have a mission to do. Arog sa ikaduwang babasahon, or enot na babasahon, dahil sa na dapat nakatingkalag kita, naghihiling sa iyang nagsasakat siya sa langit. Kaipuhan daang magduko kita. Tanganing mahiling taman ang misyon na dapat po niya itong gibuhon. Bilang mga beneficiaryo kan pagkabuhay liwat kan sa tong kagurangnan, we have become an Easter people. And as an Easter people, we also receive an Easter mission. Tasabi kay yan ang ascension, totoo, is the completion of Christ's mission. But it's not the end. Why? Because He is entrusting to us His mission's perpetuation. Itinatao niya sa to ang pagpadagos kan sa iyang pinunan na misyon. O basahon tayo ni, in other words, His mission becomes our mission. So kung hilingon tagabaga po ngunyan, 2,000 years ago, more than 2,000 years ago na ang nakalampas, after His ascension, ngunyan daa po, 2/3 of the world's population has not yet heard of Christ. Imagine, dakulon pa pala ang day nakakadangog, manunungod kay Kristo. O nadangog naman, ang manungod kay Kristo, pero day paninda completely naaako or naa-accept si Kristo sa saindang buhay. Yes or no? Yes. O, dakulon nga niya ang nag-claim na, arog sa tuya. We claim to be Catholics, we claim to be Christians. Naako, tanan, nadangog tanan, manungod kay Kristo, pero sa hiling ko, day pa niya totalmente na aako si Kristo sa satuyang buhay. One example, pag-eleksyon. Dahil nanggad maiwasan na mag-ako kipaipit. Iyo nga ni, nagsasabi kita, nadangog ko na manungod kay Kristo, pero dahil ko kayang isabuhay, sukatukdoan ni Kristo. Pwede kong akuon, supaipit, pero dahil ko pa maako si Kristo. Kaya baga siblag ang buhay ta sa laog kan simbahan,
tapos sa luwas kan simbahan. In other words, there is a big world out there that needs the light of Christ. Iyan ang satuya pong misyon. Anong sabi kan kagurangnan? Go and make disciples of all nations, proclaim the good news to them. Ang pagproklamar po kan good news, ngunya na panahon, sa presenteng panahon, dahil na sa nalimitado digdi sa pulpito, dahil na sa nalimitado sa classroom. We can be missionaries online. Kaya igwa kitang grupo na online missionaries of God. Yan. Lalong-lalo na ngunyan sa social media. Ang social media, pano-pano nin kaputikan, nagigimin sa na divisive, yaon siya ng pag-iriwan, yaon ng misinformation, yaon ng disinformation, o sabi ninda, fake news. Kaya sabi kan sa tuya, Santo Papa, di puntong Santo Papa si Pope Francis, inida akong presenting kinakban is now a digital continent wherein we should be there, our digital presence for us to be able to evangelize. Sabi kayan, ang social media, it can also be a fertile ground for evangelization wherein we can preach the good news to people, especially the young ones. Most of their time are spent sa social media, sa cellphone. Ang aking ngunyan, paghabo mong nagpapasaway, tawan mo sa naki-cellphone. Yaon sana siya sa gilid. Yan. So dapat, yaon man kita duman, tanganing gamiton ta ining oportunidad, tanganing makapagtukdo sa inda, kan katotoohan. Second, siring kan sinabi niya, baptize them and make them my witnesses. Na-experiensyahan mo ang pagduta kan kagurangnan sa buhay mo. Ihiras mo ang siring na experience. Magi kang testigo kan kagurangnan sa kinaban, kan siring na pagkamuot na sa imong inako. And of course, hinahagad niya man sa tuya, natukduan ang tao na utubonan sa iyang tugon, especially the commandment of love. Kaya for the past Sundays, for the past weeks, nadangog tayo itong tugon niya nin pagkamuot. Siring na ako, namumuot sa indo, magkaminuruot muutan man kamo. Mamimidbidan kamo bilang mga disipulos ko, kung magkakaminuruot muutan kamo. Namumutan kong mga tugang, ang pagsakat sa langit kan sa tong kagurangnan day nangangahulugan na abandonment o pagbaya sa sato. But it means assurance and mission. Lugod pa man sa tahaw kaining mga tiga-agihan niya to sa kinaban, padagos kita kaining mapakusog dahil kaining asigurasyon na itinatao niya sa tuya. Padagos kitang mapakusog kan asigurasyon na ini, tanganing gibuhon niya to an sa tuyang mandato, an sa tuyang mission. Amen? Sagaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, ipahayag niya to an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namon dagki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan, kani katulong aldaw na buhay liwat hali sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Manya na aldaw nin paglaom masin panuga, buksan niya to an sa tuyang puso sa Ama, naan sa iyang kapangyarihan naghihimo sa satuyang buhay, asin hagadon taan sa iyang tabang sa satuyang mga kaipuhan. Kaya masimbag kita sa kada petisyon, kagurangnan hinanyuga, an sa mong pamibig.
kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo, pakusugon kan espiritu na mabuhay sinda, susog sa indang halangkaw na katungdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing maging mabunga ang mga paglapigot kan mga misyonero na nagaharubay kan ebanghelyo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa bagsik kan espiritu nin katuninongan, kauruyonan asin pakapatawadan sa tuyang mga harong, malampasan niya to ang mga kahurasaan asin pag-imon na nakakaulang sa satuyang pagkaminoroot mootan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, dai magluya ang buot, kundi makakauanin paglaom asin ranga, sa pagsakat kan kagurangnan sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamuotan niya tunggadan, makairas sa kapanoanin buhay ni Kristo, nangunya na aldaw, nagbalik sa Ama. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, itinaumon sa imong aki bilang giya sa pagbaklay niya mo sa kinapan. Tabangi kaming makasunod sa iyang linakawan, tanganing makalaog kami sa imong kahadean. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo, para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Para sa namimibi kami na huli kay ning mga urog kabanal na pagpatinarao-tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, taas sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, batanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos. Asin mantang sinda nagmamasid, initaas siya sa langit, nanganing gibuhon kaming makahiras sa iyang pagka-Diyos. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Pasko, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na bertudes sa sinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asintuko kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man nin kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paghibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadandangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan, nakapaggaya-gaya sa ipo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagparan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom masin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa Sa imong tuya po niya na espiritu. hiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Tawi kami ni katulinongan. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Malod po para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit noon, an pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Yesu Kristo, sa muyang tugang, asin an kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadayan mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dahi mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamarawayan magliliwanag sa God paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos, sa saimo sa muyang Diyos, banal sa God paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos noon na misteryo, namimibi kami. Warasan na ang pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan magdara sa mo duman, kung sain an sa mong pagkatawo yaon sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakayo po ng second collection para po ini sa Pro-Seminaryo asin World Communications Sunday. Anatay po niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 36,009 pesos asin 25 centavos. Ana ambag niya to sa siring na oras na misa. Nag-abot po sa 2,063 pesos asin 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,652 pesos para po ini sa tada. Sa mga maawot po magbakal ng souvenir items, arog kan t-shirt, mag, pamaypay, tote o canvas bag, available na po sindas sa opisina. Siring man sa aga, Hunyo 2, sagod 4, aldaw nin Lunes, sagod Miyerkules. Magkakayo po ni Triduum Masses for the Dead, sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may opisina, ang kalag na buot niya tong girumdumon. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Anak kolekta niya to ka nakaaging bulan nin Mayo, huli sa Tada canisters, igwang total na 21,790 pesos. Suma nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuaon sa opisina o sa mga tao sa likod tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini. Para sa ngunya na bulan kan Hunyo, salamat sa danay pagtabang sa mga nangaipo. Maawot mo man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous nagtaon ng 2,900 pesos, 1,350 pesos, tulong anonymous na nagtaon ng tig 1,000, duwang anonymous nagtaon ng tig 700, duwang anonymous nagtaon ng tig 500, asin saro pang anonymous nagtaon ng 300 pesos. Scan Rainwell, Cal Ortiz, 500 pesos. Diyos, mabalos po. Ang sa kuya pong pasalamat duman sa mga naging parte kan sa tuyang ginibong Santa Cruzan Kasudma, sa mga naging mga partisipantes, mga sponsors, asin mga nagtarabang sa Satuya, lalong-lalo na sa pagkondusir niya to kay ni, ang mga barangay officials, barangay tanods, so ang PSO na nag-assist sa Tuya Kasudma, thank you very much po sa Indo. Asin gabos na mga naging partisipantes, asin magurang kay itong mga aki, na nag-ibadigdi sa mga angels, sa mga kaintra sa Sagala, itong Women of Jerusalem, Raya Ondigdi, and ang sa tuyang mga
ibang miyembros kan sa Kristan na naging parte kan sa tuyang Santa Cruzan. Thank you very much po sa indo. Palakpakan daw niya tayo sa inyo. Matindog na po kita. Salamat po sa mga nag-serve mo niyan, lectors, commentator, choir, lay ministers, live streamer, mass collectors, and sa tuyang mga altar servers. Ang kakurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bendition ang lugod kita gabos kan Diyos na mabubuton na sinmay herakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pag-ibig, pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Good afternoon and thank you po